Sæl verið og verið velkomin í kafla 3.6 að skrásetja athugasemdir við kóða. Skýringar í forritun mjög mikilvægur en okkur hættir almennt til þess að trassa. En það góð vinnuregla að stíga aldrei upp úr verkefni, forritunverkefni, finn búið að skrifa athugasemdir eða skýringar við það sem við erum að gera í kóðan. Jafnvel þó ætli bara að skrifa þetta kaffisopa. Því að þegar við erum að skrifa allt og gera allt þá er allt þannig ótrúlega skýrt. Svo stöndum við upp og jafnvel bara daginn eftir og höfum ekki hugmynd um hvað við höfum gert eða hvernig við vorum hugsa hlutina. Þannig að það marg borgar sig til að spara manni tíma síðar. Sérstaklega við erum að vinna í hópaverkefni. Til þess að hópurinn geta að minnstu hugmynd um hvað við erum að gera þá verðum við eiginlega að passa þetta. Þessi aðtöfsendir skýringar svona, hugsuðum ykkur sem að lesa yfir kóðan. Kóðan skýr? En hins vegar geta þetta aðtöfsendir orðið of ítalegar og alveg tröflandi. Og það samt almennt svona betra kannski að hafa örlítið af hennu góða en of lítið af hennu slæma. Þannig að þá líka að hugsa að mjög góð breytuheiti kom okkur ansi langt. Til þessu YOLO að breyta 1-4 eða þá veltum við sér að hvað sem þetta ekki breyta 1-3 og það búið eða þú veist hvað en við höfum svolítið ekki hugmyndið hvað hérna bakvið þá þurfum við helst að skrifa ítlegar breytuheiti við fyrir ekki þurfum að skrifa skýringar við breytuheitin og reyna að útskýra hvað standa fyrir en ef breytuheitin er tilhans telljari summa eða niðurstaða þá þarf kannski ekki að segja meira nákvæmlega breytuna þó maður segir kannski þessar línur gera þetta eða þessi línu gera þetta en það mjög mikilvægt að útskýra hvað verið að hugsa skoðunum og kóða það sem að breytunar heita bara A, B, C, D og það þetta götturum hvað kostar varan A hvað borgar þú, B, C sem B-A F-F afgangurinn þá svona margar krónur já ok, við erum greinlega að vinna með eitthvað krónur hérna, hvað kostar borgar eitthvað kostnar og við erum þetta afgang Þetta eitthvað fylki sem þetta DE, ekkert hvað þessu. Svo búið til eitthvað tómt fylki sem jafn langt og DE. Meðan SÉ stærri 0, hvað SÉ? SÉ var, já það var afgangur. Já, þá ætlum við að fara í K lengdina DE. Sjáum að bara getur ekkert hérna, stendur eitthvað meir. Þannig að rosa erfitt að fylgja þessum kóða. Svo kemur hérna að þetta nákvæmlega sami kóði en það búið breyta við þannig. Verð borga afgangur, já þetta afgangur myndir. Já þetta mismunandi 500 mynd, 500 skall, 1000 skall, 500 skall, 100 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 mjög lýsandi til en til þetta nú örgulega vel eitthvað teljara þau séu ekki alveg viss lengð af myndir svo drögu frá myndina en ef að mismunun stærri 0 þá segjum við afgangurinn mismunur þá verðum að draga frá myndina sína og svo breykum við Þannig að telja einhvern veginn hvernig myndirnar. Ok, ég held ég aftur með þessu. Þetta var nú betra. En það fylgdi með einhver skýringar. En þetta var mjög lýsandi og það fylgdi mikið betur því að breytunar sögðan sem við komum að gera. En það þurftum aðeins að klóra okkur sko. En til dæmis hérna bara inngangur. Forritið sýnir hvernig ég á að velja myndir til þess að gefa tilbaka. Já, hann var hjálpa einhvers konar. Kassa, starfsmanni. Spurtur hvað var hann eigi að kosta og upp að kaupandi, lætur axlmanni hafa og svo kemur í sérfluganum eða skipanarkluganum, koma að leipin einhvern fjölda og gerði mynda sem á að gefa tilbaka. Já, hérna sjá einganginn sem hjálpa menni mikið. Svo ennþá betra, ef við skýrum forritið, dagsetjum það, segjum hverju höfundur og gerum stuttur aðtöfsendir, skoðum hvernig lítur út, gefa tilbaka þar heitið. Höfundur Jónbergur Helgason, hann skrifaði þetta 10. ágúst 2020.
forritið sýnir hvernig að velja myndir, gefur tilbaka, þetta svona óbreyttur inngangur. Myndir að selja sem hægt að gefa tilbaka, 0 er til að taka bross í minni, fjöldi einninga af hverju mynd, já hversu mikið ætla að gefa hverju mynd, já ok. Svo að prófa myndina til að afgangun er ekki neikvæður, fundum rétta mynd og byrjum á nýjum afgangi. Allar myndirnar fundar, alltaf að byrta nýjastöður. Ef að teljarinn er ekki 0, þannig að við ekki byrta myndi sem við töldum ekki. Þetta segir ekki 0, 5 krónur, okkur er alveg sama það. Okay. Ein keislafóðinu, hvað kostar varan 897 krónur og við borgum 2000 kalli. Afgangun er 103 krónur, þá þurfum við 100 kall og 31 krónur. Hérna verður við að segja hvernig getum við sagt 1 króna í stafið 1 kall. Það er bara eina yfirsendingu hérna ekki. En þessi kafli var svo sem ekki langur en sjáum hérna bara með til dæla einfaldum kóða þannig lagað. Hversu mikill munur var að lesa kóðan þegar að breytuna hétu bara A, B, C og D, maður gæti ekki átt að sjá neinu. Þetta var sjálfsagt mjög auðskilinlegt fyrir þann sem skrifa þetta á sínum tíma en hér, þó að þegar þetta lítur svona út, þá er alveg skýrt. Ok, nafni gefur kannski ekki allt til kynna. Hér er inngangur, segir okkur hvað maður gera það ósleis. Og hér er svo verið tala, við farið gegnum kóðan, tala að byrta niðurstöðnar. Hann búin að segja eina keislu á forritinu og þessi hér. Og sjáum að þetta er mun skýra svona. Þannig að annarkvort svo sem er í hópnum okkar getur lesið þetta og verið alveg vissum hvað sé að ske. Eða við, til dæmis að ég myndi nú koma af Jóni Bergi og sína honum þennan kóða hérna. Hugsi að hann geti tekið smá tíma aftur að sjá hvað er í gangi. En ég myndi koma til Jóns og sína honum þennan kóða. Þá myndi hann held ég alveg kveikja strax á öllu því sem hann gerði. Segjum þetta Billy, takk fyrir.